Ndikupasani moni nonse mdzina la Mbuye wathu Yesu Khristu kulikonse kumene muli. Ndikulandirani lero muli ndine mbale wanu mwa Mbuye Pastor WW. Lero lino ndifuna tiyankhule ndikukumbutsana za kufunika kwa moyo wanu. Okondedwa, moyo wanu ndi wofunika. Anthu ambiri moyo wawo amaona ngati siwofunikira, amaona moyo wawo kuchepekera, amaona moyo wawo kuti ngati mwina si uli wofunika kuposera wa ena kamba ka zimene mwina kapena muli nazo. Anthu ena timaona anthu ena ofunikira malingana ndi zimene iwo tikuona kuti ali nazo. Koma okondedwa, chimene ndifuna tikumbutsane lero lino ndingofuna ndikukumbutseni kuti moyo wanu inu pokhala ndi moyo ndinu opambana, ndipo palibe wina aliyense amene ali opambana kuposera inu. Zimene mukuziona anthu ali nazozo munuyo ngati mwayikapo mtima mutakuzipeza. Chachikulu ikani Mulungu patsogolo. Nthawi zambiri anthu timayiwala, timatenga kuti iyayi ine ndine wolephera chifukwa cha mtima wozikayikira, chifukwa cha mtima wozidelera, ndi chifukwa chake zinthu zambiri zimakhala zikubwerera pansi. Ndifuna ndikusimikizireni kuti mukakhala ndi mtima wachikhulupiriro umene simuzaona kulephera mwanu, koma nthawi zonse muzaona kuthekera, muzapanga chimene niyo mungafune ndipo muzakwaniritsa chimene niyo mungafune. Ndi chifukwa chake Ambuye Yesu adawauza ophunzira ache kuti ngati inuyo muli ndi kachikhulupiriro kochepa ngati mbewu ya mpiro, ndipo kachikhulupiriro kochepako katha kukula ndi kupanga zinthu zazikulu. Okondedwa, ndifuna ndikusimikizireni kuti palibe wina oposera ofunika kuposera ino, palibe wina amene ali special kuposera ino. Inuyo ndinofunika ndipo ndinopambana. Mulungu adakhala pansi ndikuona kuti ineyo nditalenga munthu. Mulungu adakhala pansi ndikulingalira kulenga munthu kunena inuyo, chimene chikuonesa inu ndinofunika pa inu nokha, ndinu ofunika. Chongofunika kwa inu musazikayikire, musaziderere, mutha kuchita. Ikani Khristu Yesu patsogolo, ikani Mulungu patsogolo, muoneni Mulungu ali kuchita. Chingakhale zikhale nyengo zowawa, zikhale nyengo zolamisa, nyengo zopanda chiyembekezo, komano musaone nyengozo, musaone mavuto, muyang'ane pa Yesu Khristu. Siyani kuziderera, siyani kuzikayikira. Simungathe kuziwa kuti mungachite pokapoka mutayesera. Mantha ndi chinthu chimodzi chimene chimakupangisani inu kusakumana ndi chimene muyenera kulandira. Mantha ndi chinthu chimodzi chimakupangisani inu kusakwaniritsa chimene inu mwakhala mukuchilingalira. Okondedwa, ndifuna ndikuyankhuleni pena paliponse kumene muli, kunena kulikonse kumene mukutionera kapena pa nthawi mukundimvera. Okondedwa, musazinyozere, musaziderere. Palibe wina ofunikira kuposera inu. Inu ndinu ofunikira. Zioneni kuti ndinu ofunikira. Musaone ena kuti ndi opambana chifukwa cha zimene ali nazo. Musaone ena chifukwa kuti ndi olemekezeka chifukwa cha zimene ali nazo. Moyo wanu ndi olemekezeka kuposera zimene anthu ena ali nazo. Ndipo anthu sanabadwe ndi zimene ali nazo yayi, sanabadwe ndi zimene iwowo lero lino akuziwika nazo yayi. Anachita kuzipeza kamba kuti adayikapo mtima, ndipo kamba kuti iwowo sadaziderere koma amaona kuthekera. Anthu ambiri timaganiza kuti anditapanga ichi kena akati makhala ndi malingaliro awiri, mwina sizitheka, anthu adiseka, timaopa kusekedwa. Musatero yayi. Ambuye akudaliseni, Ambuye akuthandizeni. Ndithu ngati madalisika gawirani ena mwina nkulimbikisika kuti mwina nkutheka atakwaniritsa chimene wakulingalira. Palibe chokanika ndi Mulungu. Mawu a Mulungu akunenesa mawu kuti kuchokera pa Yeremiya chapter 29 verse 11, ndili ndi maplani abwino kapena ndili ndi malingaliro abwino a inu. Koma vuto limene ife tili nalo nthawi zonse tikakhala timangoona kuti iyayi sindingakwanise. Timayamba bwino kuti titayamba kuti tapanga chinthu china, kuyamba bwino kuti at least titakwanisa kwa chinthu china, koma mmapeto mwake tikumachiona chinthu chija chachikulu cholemera, chinthu chosatheka. Ngati mwayika zinthu zosatheka kuti zikhale zosatheka, zikhaladi zosatheka. Koma ngati mwayika zosatheka kuti zikhale zotheka, ndi zotheka. Bola ni chikhulupiriro ndipo kusayang'ana kuti chikukula bwanji. David pokakumana ndi Goliath samaona msinkhu wa Goliath. David pokakumana ndi Goliath samaona zovala zimene Goliath adavala. David pokakumana ndi Goliath samaona ndodo zimene Goliath adanyamula. Koma chimene yamaona David ndi Mulungu kuti achita zothekera. Ndi chifukwa chake adamuwuza Goliath kuti kubwera kwa ine ndi ndodo ndi mikondo, komano ineyo ndikubwera kwa iwe ndi Mulungu wamakamu mwini mphamvu wa mbayo. Okondedwa, ngati inuyo mukuona zimene zakuzungulirani, ngati mukuyang'ana maso pa zimene zakuzungulirani, ngati mukuyang'ana maso pa zimene inuyo
mukuziona kuti zachulukisisa simuzakwanirisa komatu muzakwanirisa poka mwaona Mulungu kukhala pasogolo ndipo mwaona kuti zonse ndizotheka ndi Mulungu. Ndifuna ndikusimikizireni ndizotheka ndi Ambuye wathu Yesu Khristu, chifukwa iye adagonjetsa imfa, iye adapambana ndipo iye adauka kuchokera kwa akufa. Okondedwa, musataye mtima, musataye chiyembekezo. Nyengo zimene mukudusamo ndi umboni wanu wa mawa. Nyengo zimene lero lino muli nazo ndi umboni wanu wa mawa. Nyengo zimene mwakhala mukumana nazo ndi umboni wanu wa mawa. Koma umboni wonga zachitike poka inu musanataye chikhulupiriro chanu. Umboni wonga zachitike poka inuyo mutasimikizika kumutumikira Mulungu mu mzimu ndi muchoonadi. Chifukwa mawu akanenesa kuchokera pa Yohane chapter 4 verse 23, Bible limatuza mawu kuti ikuza nthawi ndipo tsopano ilipo olambira oona amulambira Mulungu mu mzimu ndi muchoonadi. Zonse ndizotheka ndi Mulungu wa moyo, zonse ndizotheka ndi Mulungu wa mphamvu zonse. Musazidelere, musazikayikire. Ambuye akudaliseni. Makomanonse. Sikopo.